les aumôniers, sur la grève qu'avaient souillée les conquérants et les héros, près de la mer pacifiée, pleine des frissons augureux, les poings perdus dans les crinières de leurs chevaux roses et blancs, c'étaient les bonnes aumônières qui reviennent tous les 1000 ans. Simodos, Aglaure, Uriante, aux caprices d'un galop fou, elles passaient, leurs flamboyantes chevelures brûlaient leur cou. Lèvres douces comme la soie, lumineuses comme les cieux, elles chantaient un chant de joie vers l'océan mystérieux, tandis que vibraient des abeilles autour des étalons loyaux. Elles plongeaient dans des corbeilles leurs bras riches de lourds joyaux, et brandissant leurs mains sacrées, bonnes aux yeux chargés de fleurs, parmi les vagues empourprées, semaient d'impériales fleurs. Car les corolles millénaires, éparses en vol d'Orient, calment les antiques colères et charment le vieil océan.